اختار ايه؟ هو ده نسام خجورات. اسمع يعني لا انا دكتور اوكي سادر اسمع ديفيتش اللي قام رزار شوف كلانو شوي اوكي زي جامبولي مي So you get him good. You got it? Take it. Yeah, take it. Jawbone Valley. Jawbone Valley. Let it go. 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 Okay. זה בשביל ג'ובון ואלי, שזכותו של רבי נחמן בן פייגה שתאגן עלינו ותשמעו תיקון הכללי, או שתגידו כל יום תיקון הכללי, ותצליחו בכל מעשה ידיכם. אמן. לחיים! ג'ובון ואלי, קליק. What's that?